Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Sinippoq. Kaju. Hej, Kaju. Halløj. Hami. Wow, nasaqqaarpit. Pissaqartippatsigit. Tadam! Kaju, Kaju. Mikisoq. Kajuaraq. Kajuaraq. Ai, immaqa taamatut atserutsigu. Ila. Ai, ta. Oh. Karsi takoqqua. Ilisigavit? Oi. Nå, qarlinnut tulluartut. Aa, ila. Ai. Taava aamma natiniarpara. Ajunngila. Ja. Misilikkusuppiuk aamma una? Ja. Aamma una. Nasaqarpoq. Aila. Kajuaraq. Kajuaraq. Aamma nasaqarluni. Aa, aamma taakku ullorialersimavoq. Aa? Ullorialeravit? Naa, pikkari. Ai. Kajuppajuk. Ila. Ila ulloriaqartaratta, adventsi sapaassuaq siullermi ikittaratsigu ullorissat. Immaqa aamma Kalaallit Nunaanni ullorialertut amerlasoorparparparpassuupput. Ila. Qanormita kusanaq. Ippassaq taava ikippiuk, ikkuppiuk ulloriaq? Aa. Aa. Taakkuuju nalunngikka. Kaju pikkori. Ila. Hov, uaniittoq piilaarpara. Nuja. Hov. Takisoorua. Imaattoq. Illit nunguliuk ullorissat suminngaanniit aallaaveqarnersut? Silaannarsuarminngaanniit. Aa, tassami uku. Takkuu. Immaqa ilaasoormi taavaana. Suu. Naa, naluara. Aa. Suu, illimmi nalunngiliuk? Asuk. Naluusappara. Aallaavia. Maali eqqaamavioq qanoq neriorsuinikuusugut. Eqqaaleriasaariga. Ja. Atserniarparpumma. Qanortoq atsertigu? Kaju illit qanoq ateqartikkusuppiuk? Sean. Sean. Seaniminnguaq ateqartikkusuppoq. Aa, titartagaqarami aamma Sean. Shaun the Sheep. Aa, Shaun the Sheep. Tassa atserparput Sean. Hej, Sean. Imaallaat aamma atserparput. Immaqa bamsiutigut tamangajammik atserpagut. Kajuara. Ujuut. Ujuut. Sean. Sean. Inuk, Maali, Kaju. Ja. Imaattoq. Arlaannik ulloriaq pillugit uanga paasisaqarusuppunga. Qaami, uanga aamma paaserusulerpara. Immaqalu ilanngutassiaqartoq. Ila. Takussavarput. Qaa. Ulloriaq. Nalunngiliuk sooq juullileraangat igalaatsinni ulloriaqartarnersugut? Immaqa ilissi ataatsimik arlalinnilluunniit juullikkunni igalaassinni ulloriaateqartarpusi. Immaqa aamma meeqqerivissinni atuarfissinniluunniit ulloriaqartarpoq. Inuit amerlasuut decembarip aallaqqaataani ilaasalu sapaassuarmi ulloriartik ikittarpaat. Ullorissat ukiukkut qilammi erseqqaarittaqaat, taarsiornittalu nalaani nuannequtaasarlutik. Ullorissat assigiinngitsut nunani assigiinngitsuni atorneqartarpoq. Kristumiut upperisaat malillugu Jiisus Kristusi inunngormat kunngit pingasut paasisimavaat ulloriaq kangianiittoq malissagaat. Jiisus Kristusi Betlehemimut ornissagunikku ulloriaq malittariaqarsimavaat. Ulloriaq tassaavoq Jiisusimut aqqutissiuussisoq. Jiisusimullu uppertuunertik takutinniarlugu kunngit pingasut tunissutissaminnik nassarlutik Jiisusi ornissimavaat inunngorneranut pilluaqqujartorlugu. Kunngit nassarsimavaat iganermut akuutissat, kuultit, ikumatitassallu tipigissaatitallit apuukkamillu Jiisusimut tunniullugit. Ullutsinni ulloriaqartarpugut uppertuunerput takutinniarlugu, aamma ulloriaq qaammaqqutaasarmat nuannequtaallunilu. Ulloriaq igalaani takussaasarpoq decembari naavillugu. Ilaasa ulloriaat qaqortuusarput, ilaat orangiat, ilaat qalipaatigissut, ilaalu saviminernik kuultinilluunniit sanaajusarlutik. Ullorissap kunngit pingasut Jiisusimut apuuppaat. Aamma orpiup qulaani ulloriaq ikkunneqartarpoq, aamma Jiisusimut tunngatinneqartumik. Jiisusi qaamanertut taaneqartarmat, juulli Jiisusimut tunngasuummat, ullorissamik nalunaaqquserneqartarpoq. Ulloriaq qaminneqartarpoq kunngit pingasut nallereeraangat. Tassa kunngit pingasut ullorisarpaat januaarip arfernat. Tassanilu ileqqorisarparput mitaarneq. Mitaartut ilisarnarunnaarlutik atisalersortarput, aqqusinermilu angalaarlutik, ilaat nalunngisaminnut kasuttoqattaartarput, iseraangamillu qitittarput, tuniseriarlutillu ingerlaqqittarlutik. Ullumikkut sammereerpara ulloriaq, soorunami inuit ilaasa ulloriaq allatut atortarpaat, ilaasa ileqquliutiinnarlugu ulloriaq juullileraangat atorsinnaasarpaat. Ukiukkut taartaqigatta qaammaqqutaasarmat. Wow. Imaallaammi. Ila. Sunaaffa kunngit pingasunik. Ja. Ullorissat. Illit kunngit pingasut qilammit takunikuuigit immaqa? Ja. Ila. Saqqummeqarput. Nuiaartarput. Taarsileraangami tassa nuisarput. Kunngit pingasut. Kisianni ullut aamma takunikuuatit ilaa kunngit pingasut. Imaattoq. Tung, tung, tung. Imaattoq aqagu, aqagu decembarip aallaqqaataat. Nalunngilara suna aallartittussaasoq. Sunamita. Ammartakkat. Aa! Ja! Ussi ammartagaqartarpoq. Uanga meeraagallarama eqqaamavara. Qanormaa ateqarpa? Juullilermat, aperermat, qilanaarput nissit tamarmik, hej. Nissikkut, ila. Nissikkut, ja. Titsi, Nissi, Nuka, uanga amerlalaartorujuupput. Qimmerlu. So, Nguujuk. Nguujuk, aap. Aap. Taakkua katappapoortartormat ila Titsi. Aap, taamatut taanna, aa, ja. Katappapoortarut. Naa, Aliana eqqaariataari. Ila imatut oqaluttaamik, imaassuarlutik. Ii, ja. Naa, nuannersut. Eqqaamavara taama KNR-imiikkunartut. Soorlu takunikuullunga. Ii, aamma KNR-imi taanna takutittarlugu taavalu Nissebanden. Soorlu. Nu er det jul, nu er det jul. Qanormaa. Nissebanden i Grønland. Aa, uffami maani ilannutsinni. Ja. Oj, alianaassuk. Puiseqarluni. Aamma inuk. Ja. Inuk. Taava qimusserlutik. Wa, tja, tja, tja. Uummannami. Uffami ila Uummannami. Taava eqqaamavara ballongisarujussuarmik tigillutik. Oj. Bye. Aa, assaam erininik ammartakkat takunissaat. Ila. Ukioq manna suussuugut? Ila. Marimiaq nuannissaaq. Illit suna isiginnaartarnikuuiuk? Uanga meerallunga kalaallisuunik imatut isiginnaarujuttarnikuunngilara, kisianni DR-ikkut sanaavat Jesus og Josefine. Ja, Jesus og Josefine. Jesus og Josefine. Julia Berthelsen tassani erinarsoqataavoq. Ja. Ja. Taava nuannarisara kalaallit sanaavannik, imaattoq. Qanormaa taarpa. Tammartagaq. Mariakkut Mikilu. Ja. Taakkupajuit. Alianaassapput. Ila. Imaattoq. Illit taakku nuannarisatit immaqa meeqqat ilaasa takunikuunngilaat. Ja, uanga nammineq meeraaraallunga isiginnaartarnikuusakka. Takutilaassagama. Qaa, ila. Uuma alianaappasik. Soorlu meeraagallaratta. Ila Nissebandimi aamma assigiinngitsuupput. Soorlu takunikuullunga aamma Danmarkimiittut. Ja. Aammami taanna ataaseq qanormaa ateqarpa. Immaqa anaanakkut nalunngilaat. Meeqqat anaanakkuisa nalunngilaat. Qanormaa ateqarpa taannami inuaraarinngortartoq. Pyrus. Ja. Pyrus. Pyrus. Illup iluani ineqarput. Toqqoqqalaarlutik qalianni. Atuakkamma akornanni. Atuakkat akornanni. Ila. Bibliotekimi ila. Taamaanguna. Atuakkana atuagaasivik. Atuagaasivik. Inulliaasivik. Ai. Atuagaateqarfimmi. Ila. Aap, atuagaateqarfiat. Imaattoq. Taava nissebandiniikkummaarami sutortarnikut. Qaqorteqqisut. Aa. Ja, taava. Det er risengrød. Der på ganen blød. Kaju aamma takunikuuinngillat taakku. Amana, amana. Aa. Taava imaattarpummaa. Ana, ana, ana. Punneq. Amana, amana. Aa, ai. Ila punnilerlugu. Oj, naamma massakkut. Aa, mamaruna risengrød. Kaju misilinnikuuinngilaq. Aa, ka amerlasooriaammata. Naamma, Punnilertarpiuk aamma? Sulertarpiummi? Ringure. Ai. Ila mamarnerluni. Ila. Immaqaliaasiit. Kajummi aamma mamarivai. Ila. Taava uanga taakkuma nuannarisakka aamma. Tammartagaq Mikikkut Marialu. Taakku kiassiutaassuaq taanna inngorniarsariga juullerpaluttut amerliartortillugit. Uanga nuannarisakka kaangeeraliortut. Ai. Takorusun. Ila. Uanga takorpiarnikuunngilanga. Aa. Sunaannakka. Tassa juullerpaluttut katersillutik juullersinnaaniassagamik. Aa. Immaqa meeqqat allat aamma takunikuuaat. Imaluunniit takunikuunngilaat. Ila. Kisianni Miki uanga illarnarisara. Aa. Taava Jiisus Josefine. Tassa meeraalluta ilaa saqqummerpoq. Uanga meeraalluta. Meeraqatigut. Ja. Taava Josefine. Ukiut 2000-it uterluni piffissami. Ja, Jerusalemimmukarluni. Ja. Bethlehem. Ja. Ja. Taava Jiisusi ilagalugu. Kaju ulloq taanna takunikuuiuk? Jiisusi inequgilerlugu. Ila. Illit inequginikuuiuk Jiisusi? Taakku aamma immaqa takutilaarutsigit. Ila. Qa. På hendes pude står tanker i kø, lagt i jord som blomsterfrø. Skyder og spirer og snor sig omkring. Hun forstår slet ingenting. Timer føles som dage, og uger 1000 år. Kom til at se sig tilbage til en verden af i går. Jesus og Josefine, hjemløse hjertepine. Men Jesus får Josefine til at tro på mirakler, når hun vakler. Jesus og Josefine, troløse tidsmaskine, fastelavns konkubine. Hun får brug for mirakler, for kærlighed, når hun vakler. Qaqqat arfineq-marluk tunuanni qupparsuup sinaa palleqqusaanngitsoq ikaaraanni Kuullu serminngisaannartoq sermersuup ataatunginnguaniittoq qaangeraanni illunnguaqarpoq. Oqaluttuassarpullu tassani illunnguami aallartippoq. Arfineq marluk ituikkukkit nanissavaat. Illunnguaq kissalaartoq iserlugu nuannerunaqisoq. Mariap nassaariva atuagarsuaq pissanganaaqisoq. Nuanneq. Alianaassapput isiginnaarlugit. Ila. Takorusunngilaq Miki. Massakkummi taakku Jiisusi Josefinesaartut qanormita isikkoqarpat. Ila. Ilumut. Immaqa angeqatigivagut. Ila. Uatsitut inersimasunngornikuugami. Ila. Inuusuttut. Inuusuttut. Kaju, illit ammartakka nuannarisarpigit? Taanna bamsiutinilu. Qanoq, Kaju, ilissi juullertarnersi qanoq ittarpa? Aamma aana. 25-ani taamaallaat juullertarpisi, imaluunniit aamma 24? Taa. Qaammat. Qaammanaallugu. Aamma nuannertaqigami ilaa. Ilaa, juulliinnaavittarlugu. Taava aqagu aamma aallartittussat ammartakkit ammarlugit. Ammartagaqarnerluni qimmulaariinnarmi. Ilaa. Immaqa taava soorlu ammaraanni ilaa sukkulaataqartarami. Taava immaqa qimmulaari. Qimmulaari sukkulaari. Ilaa, immaqa taava qimmulaari panernikoq. Taava tigullugu. Naa, taamaassinnaanngilaq. Qanoq issuagaluarpami taava. Immaqa Kaju immaqa Kaju ingerlaannaq nungussagaluarpaa. Ila. Ingerlaannaq nungussagaluarpigit? Naamik, ilaa. Ilaa ataasiakkaartartussaagamik. Ullormut ataaseq juulliarnissaata tungaanut. Ja. Siullermik nuanneq. Imaallaat ilissi aamma takuarsi uagut meeraalluta ammartakkat suut isiginnaartarnikuunermut. Ilaa. Alianaak aamma uterfigilaarlugit. Illit takutippat immaqa sumanagu? Nissikkut taavalu Nissebanden i Grønland. Uffami. Uanga takutippakka Jiisus og Josefine, taavalu Tammartagaq. Ja. Nuannaasik. Tassa ullumikkut eqqartorsinnaasagut, angumerisinnaasut. Ilaa, nuanneq. Aamma uterfigilaarlugit taamatut. Meeraagallaratta. Ilaa. Nå. Tassa Issittormiuaqqat naanialissaaq. Meeqqat takoqqikkumaarpugut. Ajunngissuusi. Bye. Bye.